Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaĩkĩĩthya kũkwata mbau kwake kwa ngwatanĩo ya Azimio nthĩnĩ wa maũvoo ala Kalonzo wanengane ĩtina wa ũmbano wa mĩthenya ĩlĩ. Kalonzo nĩwaweta kana kyama kyake kya Wiper kĩ nthĩnĩ wa Azimio la Umoja ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga. Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũtata kũleelya ngalĩko ya ũlei kwa kũtũmĩa malĩ ya silikalĩ kũlulutĩkya atongoi amwe kuma syamanĩ syoo na kũkwatana na silikalĩ. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kyama kya Wiper kĩ nthĩnĩ vyũ na nĩkĩũmbanĩtye kũendeea kũkwatĩlĩĩla ndoto ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩ kenda kũkomboa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Ũũ nĩ ũneeni wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũla waneenania na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũminũkĩlya semina ya mĩthenya ĩlĩ ya kyama kĩĩ ĩla yatwaiwe kũya Naivasha, kaũndĩnĩ ya Nakuru. Wangapi wanataka tukae kwa Azimio la Umoja One Kenya? I want to see by a show of hands. Thank you. Ni wangapi wanataka tu negotiate na Kenya Kwanza? I'll put the question then. As many as the opinion that we remain solidly in Azimio la Umoja One Kenya, say aye. As many as of the contrary opinion, say nay. I hear none. That is the issue. I'm telling you, if you persist in that, my friends, you're going to be strong, very, very strong, and you'll be respected. Chama hiki kitadumu tena kwa kishindo hata zaidi katika muungano wetu wa Azimio la Umoja One Kenya. In fact, it has come out very clearly that the decision to support Raila Odinga and Martha Karua was not my decision as a party leader. It was a decision of the party. Kalonzo nĩwaendeea na ũweta kana kyama kyake kya Wiper nĩkĩkũendeea na ũtwaĩĩsya mbũmbano ila syĩthĩĩtwe iitwaĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio sya kũneenany'a na ene nthĩ nĩ kenda kũtwaĩĩsya agenda ya ngwatanĩo ĩĩ. That we fully support the ongoing Azimio la Umoja One Kenya People's Barazas. Number three, that we will conduct a massive nationwide membership recruitment drive as a party. Kalonzo kavindanĩ kau nĩwatũla mũtĩ serikali nũndũ wa kũendeea ũthooa ambunge kuma syamanĩ ingĩ nĩ kenda kũmina vinya ũkava wa upinzani. Aiweta kĩĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla nũndũ kũũ nĩ kũmina demokrasia ya nthĩ ĩĩ. In a shameless effort to legitimize their fraud, the executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Kwanza, nawashukuru sana wana Wiper. Hakuna mmoja wao alialikwa, walialikwa kwenda Ikulu, hakuna alienda. Na wanasema, "Sisi hatuna ubaya wowote, shida ni kwamba hatuwezi kukubali mambo ambayo yanafanyika kinyume na katiba." Na wote kwa kauli moja wakasema hawaendi. Kama ni maendeleo, watayapata huko kwa seneta, kwa gavana Junior na wenzake. Kalonzo ĩngĩ kavindanĩ kau nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya Ruto, aiweta ta yakengete Akenya vala kũvikĩĩa yu, ũkũweta Akenya ta avinyĩe mũno kwĩsĩla ngalama ya mĩkalĩle na ũvungũlu wa mũuo isionĩ imwe va Kenya. Fellow Kenyans, it is a well-known fact that this government has consistently lied to you and still continues to lie to you to date. Today, the mama mboga cannot pay rent. The boda boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans with GMOs. Kenyans are losing their lives to senseless violence, and the state of insecurity is alarming. Enough is enough. Ndongoi ya Wiper ĩngĩ nĩyatũmĩe ĩvuso yĩu kũthuthya amemba ma mbunge sya kaunti kana ma MCA kũthũkũma na mangavana moo nĩ kenda ene nthĩ ma isio syoo matetheke. As a party, we have also resolved that our county assembly members should fully support our governors and work together as a team. Yes. We know, of course, there must be checks and balances. We are not oblivious to that fact. We want to applaud the arrangement under South Eastern Economic Bloc, SECEB. And even the speakers have formed themselves into that, and as well as the governors. Nĩwaweta ona kwĩtha koti mũnene ũtamanenga aki, meendeea kwosany'a mawoni kuma vala ve koti wa mwene nthĩ, ũla nĩw'o wĩ vinya vyũ kĩkatiba nĩ kenda ũmwonie nzĩa. Our victory may have been stolen by the IEBC under the direction of Wafula Chebukati and in a compromised Supreme Court. But the real court, the People's Court, is yet to give its verdict. Joseph Kitheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Kesho pia ni siku, tukutane kwa maombi. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi Kilonzo nĩwakũlya atongoi asakũe kũtetheanĩsya kũkitana na nzaa, aiweta kana we na ngavana Wavinya Ndeti nĩmekũendeea ũkunĩkĩla ala avinyĩĩe mũno na kũmanenga ala mena mamutha me mwanya ũtethyo. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kũendeea ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũendeea kũvanda mĩtĩ isionĩ syonthe, kũlũngya mũnyao na kũlũnga ũalyũku wa nzeve ũla ũkũsĩĩwe isionĩ mbingĩ sya ĩlembeta ya Ũkamba. Aneenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katholeki wa Our Lady of Assumption ũla wĩ Katangi, kĩlio mbunge kya Yatta, vala nake ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masaku Mwandu Joyce Kamene Kasimbi eĩvikĩte ũthaithinĩ. Boni Mũtĩsya nĩwavika ũthaithinĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kĩla kyathĩnĩ kĩĩ kya misa kanisanĩ wa Katoleki wa Katangi ũla wĩ vaa kauntinĩ ya Masaku, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi na andĩki ma mavũa nĩwaweta kana no nginya atongoi makwatane moko kũkitana na nzaa na kũtetheesya kũmanyaĩĩkĩsya lĩu andũ ala avinyĩĩe me vala mena mamutha me mwanya na ala angĩ mena thĩna kauta mate na ũtonyi wa kwĩmanthĩa lĩu yĩĩ kũendeea na ũkũsĩ wa nzaa na mũnyao. Nĩngwenda ũkũlya serikali nene mũno mũno, National Parliament, Senate and National Assembly, na even county assemblies na executives from region ĩĩ ya Ũkamba generally, nũndũ kwĩna ũkame ũtaaonekana. Oyu tambwe ũfocus na ngewa ya ũnenga andũ maitũ lĩu. Andũ ala akũũ methĩĩtwe maritayĩte, andũ ala maitũ mena mamutha mawonzi, even widows ila economically challenged, na syana sya sukulu, andũ aingĩ nĩ maina lĩu. Mwangangi eweta kana ethĩwa atongoi nĩmeũvikĩa na ũkomelelya metho, nĩvatonyeka maũndũ ta kĩsomo makavikĩa na ũkũnĩka mũno, na ĩngĩ maũndũ maingĩ ma kĩũkwati kũkwama kwĩ ene nthĩ, kwĩthĩwa mate na ũkwati na maendee na ũsonzomw'a nĩ nzaa na thĩna. Na kĩsomo kĩkũathirĩka, na even social status mbingĩ nĩikũathirĩka in one way or the other. Kwoou, the focus yo yaĩlĩte ĩmbwa ũndũ tĩkũkitana na mũnyao ũũ, andũ maitũ makwate kĩw'ũ, andũ maitũ makwate lĩu, na ũyĩthĩa nĩtwapambana w'o mpaka mũnyao ũũ ũvĩtũka. Kĩtuminĩ kĩu nĩwaendeea na ũmathuthya na ũmakũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa ũtalo mũnene kumana na nzaa na mũnyao mwingĩ ũla wĩ isionĩ sya Ũkamba. Weta kana ethĩwa ene nthĩ makethĩwa na mea kana wendi wa ũvanda mĩtĩ, nĩvatonyeka mũnyao ũkaeka ũkũsĩĩwa, nayo nzeve ĩkaalyũka ĩngĩ na kũsyoka ta ĩvindanĩ ya tene, kwĩthĩwa kũte na mĩtĩ isionĩ mbingĩ sya Ũkamba. Ũtio vu ũpandenĩ wa mũnyao, nĩngũkũlya andũ maitũ mavande mĩtĩ kwa wingĩ. Serikali ĩla nene yĩtwĩa tĩvande mĩtĩ bilioni 15, lakini nĩ andũ mavande mĩtĩ. Wasisya, for example, vala tũũngamĩte, ũkavanda mũembe, mũembe nĩũkũete matunda na nĩũkũete muunĩ. Kwoou nĩngũkũlya andũ maitũ, vatonyeka tĩvande mĩtĩ na tũivanda mĩtĩ kwa wingĩ. In fact, not 15 billion, but if we can surpass and do three times that, we can change, we can try to mitigate effects sya climate change. Nake mũyumbe wa kaũntĩ ya Masaku kana ndongoi ya aka, Mwandu Joyce Kamene Kasembe, nĩwongela ndeto ithi ũito, aimatha ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masaku kana nũkũendeesya mũlati wake ũnengane matangi o kĩeleelonĩ kya kũtetheesya ene nthĩ kũketha kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua na kũĩkĩĩthya kana mena ũndũ wa kwĩka kumana na kĩw'ũ kĩla makwata. Na ngewa ya matangi, ĩla twaisye ĩtambĩ ya mũradi wa matangi, nĩ mwamwe manatũkwatĩĩe. Na nĩ aseo matangi tũinamina. Project ĩsu ĩtĩũmĩ revive ĩngĩ. Kĩla kĩvo tũnenganae matangi na subsidized prices. Nũndũ silikalĩ ndĩthooea kĩla mũndũ ĩtangi. Ĩndĩ kĩla tanengwa, twĩw'anaa waumya ketha 20,000, ithyĩ tĩkakwongeleele 15, tĩkaũthooea ĩtangi ketha ya 5000 litres, na tĩikũetee ĩtangi kwaku. Kwĩanana na Francis Mwangangi, nĩ kana vena vata mũnene wa kũtetheesya kũketha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi kũkitana na nzaa na mũnyao, na kana silikalĩ nene nĩendee na kwosa matambya kũthesya ũsĩ ũũ wa Athi ũla wĩkwatĩwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ, mevo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na kwendekethya ĩngĩ vavikĩe na ũvingi wa masilanga kĩvathũkany'o ũsĩnĩ ũũ wa Athi wavikĩe na ũtheu wa kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ. Ta silikalĩ ya county government ya Masakũ na national government na counties ila ingĩ kũla ũsĩ wa Athi wĩsĩlĩte, nĩtĩendee na ũkwatĩanĩa. Na already national government, mũsumbĩ wa Kenya nũseũvĩtye commission for cleaning these Nairobi rivers, which includes maũsĩ amwe ala maetete kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Kwoou nĩ kĩndũ kĩendee, na nĩngwenda kwasya ũsĩ ũsu ĩla wambĩĩa ũthew'a, twamina ũũthesya, nĩtĩmbw'a tĩikũlya serikali nene na andũ ala angĩ tũtonya ũtetheanĩsya namo. Ũsĩ ũũ wa Athi tĩi tĩseũvĩtye masilanga, kĩw'ũ kyu kyu tĩteke tĩseũvye masilanga manene, nĩ kana andũ maitũ ma Masakũ matonye ĩmbw'a na kĩw'ũ extra na kĩw'ũ kĩngĩ kingĩ kya kũendeea kũkitana na ũkame ũũ wĩkw'o, kũendeea kũ increase food security. Mũtongoi TV kuma Katangi, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ, ngwatanĩo ya Azimio ĩtwaĩĩsye maandamano kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwĩthĩĩtwe aiweta kana ndeũtambũa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. No ĩvindanĩ yĩu nake ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ũnawetie kana magavana atatũ ma Ũkamba no mathũkũme na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kalonzo ĩngĩ nũnawetie kana Raila ndakoyĩwa kula ĩngĩ. Ũũ nĩ wonany'o wa Kalonzo akakwata mbau Raila Odinga ĩngĩ ĩvinda ya kana kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩngĩ namo atongoi ma Wiper nĩmew'ĩkĩte maiweta kana no nginya Kalonzo eĩthĩwa ĩlevenĩ akwatĩtwe mbau nĩ Raila Odinga. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa vala twombanĩw'a ĩ ngewa nĩ Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio nĩyambĩĩe kũvumbũta ĩũlũ wa mũũngamo na maũneeni mayo ma kĩtaanĩ kwony'a ũsumbĩ wa President William Ruto. Kwa ngalĩko ĩmwe, ĩla me mĩkutanonĩ ya ũteti, wasya woo wĩthĩĩtwe mũkalĩku mũno kũkwony'a silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza. Na onyo kwa William Ruto, siku zako ni chache, sababu tunaambiwa siku za mwizi ni 40. Huwezi kuwa kwa serikali ambayo haiwezi kulisha watu yake. Hawana namna. Watoto zaidi ya 300,000 ambao wangekuwa form 1 saa hii wako kwa shule. Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Naona vizuri? Baba na Martha walipata milioni 8,100,000. Asu nĩ maũneeni ma anene ma syama, ateo namo anene ma kaunti, yaani magavana, methĩĩtwe kĩvathũkany'o mũno. Tũyambĩĩa vaa Ũkamba, magavana ma kaunti ii nĩmekũnie nza wa mĩatĩanĩo ya ũlei na mevĩta kũkwatĩanĩa na silikalĩ. I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated, and I was very, very impressed. If that happens, 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Nanye nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno twĩ vata wa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Dr. Samoei Ruto is the President of the Republic of Kenya now. And we have to work with him. Ndongoi ya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, e mathikonĩ amwe kũya Mbooni, kaunti ya Makueni, nũwetie kana nde na wendi o na ũmwe wa kũmasiĩĩa magavana ma kaunti sya Ũkamba maithũkũmana na President William Ruto, o ũla kĩla kyumwa wĩthĩĩtwe aimũvũa mũno mbũmbanonĩ sya kũleana na ũsumbĩ wake sya ũlei. If it is governors' conference, and I knew that Governor Wavinya and Junior had to go because they hold the respective, but they have certain posts within the Council of Governors, and they had to be there. Na nĩtwameie ta magavana, no vaka mathũkũme na serikali ĩla yĩvo. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ateti kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza, ngome ya ũteti ya ndongoi ya ODM Raila Odinga methĩĩtwe na ũthatu mwingĩ kuma ayumbe kenda ma kĩsio kĩĩ manyusanĩa kyai na President William Ruto syumwa ilĩ mbĩtu State House. Mbee wa ndambũka ĩĩ, President William Ruto aĩ Kisumu mwai ũmwe mũvĩtu na athokw'a nesa nĩ mangavana onthe ma kaunti sya Nyanza. Ndambũka ĩla kwa kũvikĩa ũmũnthĩ Raila ũtaaĩsomevw'a ngũa. Ndambũka ii syelĩ kwa wanene syĩwetwa inaĩ sya maendeeo, ateo nĩ ĩĩ ya ayumbe make State House ĩla ĩtaneemwendeesya o na vanini. Tumesema kama wameshikwa na umalaya ya kisiasa, waende. Si waende? Si waende? Tumesema ya afadhali tubaki wachache ambayo wako na msimamo kuliko tutakuwa na kikundi ambayo ni waoga wote na watu wa tumbo, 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 tumbo. You know, it's wrong to have a double speak. When the president went to Luo Nyanza, the people who are dancing and celebrating and calling all the praises to none other than William Samoei Ruto are ODM members. And they have taken goodies from this government. We are being told, "Oh, that was the visit to Luo Nyanza." Which visit is better than the other? If they are going to discipline those who went to State House, they should start with the governors of Luo Nyanza. If members of parliament cannot interact with the head of state because of their political affiliation, then it would be only fair that also the governors of the same political affiliation not to interact with the head of state. If this punishment is being laid out on Jubilee because they have met with the head of state, why is it okay for some leaders to meet with the head of state and others not to? Na ĩndĩ ũneenany'a mũnene nĩ kũkonya kula syũkĩte sya mwaka wa 2027 nthĩnĩ wa Azimio. Vainamba kũmanyĩka nesa ngwatanĩo ĩĩ ĩkaũngamya ũũ kulanĩ syũkĩte, nĩ Raila kana nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ũneeni wa Kalonzo ĩyoo e kũya Kisumu nĩ ũmwe ũendee kũalyũlwa kwa nzĩa kĩvathũkany'o. 2013 nimwambia ndugu Raila, "Haya, kwa sababu tumeenda mahakamani, wametuibia. Ngoja, hatukubaliani na uamuzi wa Supreme Court, lakini sisi tuna jukumu la kufuata hiyo sheria." 2017 wakarudi ile ile. Sasa lazima tuulizane, yaani wakisikia Raila lazima wamwibie kura. Wangapi wanasema Raila hataibiwa kura tena na mambo yamefika mwisho? Mimi nikasema, nikamwambia Raila, akaja akaniambia, "Ngoja sasa tupindue kidogo, tumuite dada Martha Karua." Martha na Raila wakaibiwa tena. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũneenany'a ũũ wĩthĩwa ũiendeea ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 wĩ nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũiendeea nĩ kana ve na vata wa ndongoi sya mĩlengo ĩlĩ nene ya kĩũteti va Kenya, President William Ruto na wa Kenya Kwanza na Raila Odinga wa Azimio Oka kũia ũtee ũteti maũndũ ũte maũndũ ala maendeesye na kũnenga ĩvuso kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwamba kũvoa kumana naw'o kwĩtha ũkũnĩkĩte ĩvindanĩ ya kĩũteti na ĩndĩ vau ĩtina ĩngĩ ĩvinda ya ũwau wa corona. Ũũ nĩ kwĩanana na amwe ma ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ala maineena na kameme ka Mũtongoi TV maweta mĩkutano ya kĩũteti ĩla ĩtwaĩw'e nĩ Azimio Oka na ĩla ya President William Ruto, mĩkutano ya makanisa ta ĩkũendeea kũwasya ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwa vanene. Kennedy Mulinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũtongoi wa Azimio oka Raila Odinga na kambi yake maendeesye mĩkutano ya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Na o ta ũu President William Ruto nthĩnĩ wa makomano kĩvathũkany'o ala wĩthĩĩtwe aivika ma ĩkanisa. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ spika wa mbunge sya ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni Mũtukũ Mũnyao nĩmawetete mbee ite ũtũmwa amwe ma akũni anene ma viasala kwamba ũsũanĩa kelĩ mbee wa kwĩkĩa viasala syoo vaa nthĩ ya Kenya ũndũ wa kũkosa mũĩkĩĩo wa kĩla kĩtonya kwĩkĩka. Siasa na maendeleo o vamwe iyĩtĩkĩlanaa, o ve vamwe isyũkaa kũleana. Na tũnaminie kuma katika ĩvinda ya corona. Yĩĩ nĩ ĩvinda twaĩlĩte kũtũngĩanĩa masũanĩo vamwe, maũndũ ala matonya ũtũsongya mbee, tũtonya kwaĩlya nthĩ yitũ, na tũyĩtĩkĩla kana ũnyuvani nĩwathelile. Na wathela, Ruto nĩwatw'ĩkie president, aendelee na ũseũvya silikalĩ, o na kĩĩ mangavana mekwasya meũthũkũma na mũsumbĩ. Kĩtumi kyake nĩ kwĩthĩwa vai ũndũ kaunti ĩtonya ũthũkũma vate na ĩla share ya national government. Ĩla Raila ũendee na kũmbana mĩkutano yake, na Ruto nake aendee na kũmbana mĩkutano yake, na ona kwĩthĩa easya nĩ ya siongosi sya makanisa, nĩ mboya ũendeesye. Vu vatingwa mboya yĩendee. Kĩla twaĩlĩte nĩ kwĩthĩa tũineenea nĩ kana ĩvinda yonthe kwĩthĩa Raila nũnĩkwasya ndeũtambũa mũsumbĩ, nake mũsumbĩ evo wa nthĩ ya Kenya. Na yu andũ onthe mpaka ma investor nĩmakwatie kwĩkũlya ĩ, kĩĩ kĩendee nĩ kyaũ? Na nĩkyo kĩkũka ũnenge ma opportunity wa andũ ala maleanaa na maaramia twĩ o namo vaa nthĩ ya Kenya. Mũnyao aiweta ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027 ta wĩ vaasa mũno kwambĩĩsya ũteti, myei 6 ĩtina wa ũsakũani ũngĩ kũtoeew'a. Vaa yenda ndongoi sya ndĩni kĩvathũkany'o kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũete vamwe ndongoi ii ilĩ na kũola ĩvyũ vya kĩũteti ĩla yambĩĩsya kwambata, nĩ kana kũnenga ĩvuso kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwamba kũvoa kumana na ĩvinda ya ũteti ya ũsakũani mũvĩtu wa 2022. Twenda twĩe siongosi ii ilĩ. Nĩ wakati wa andũ onthe ma kanisa, andũ onthe ala mena ũtũĩka wa kwĩthĩa matendea Kenya ũnĩ wake, mamanthe ũndũ meũthengeanĩsya siongosi ii, nĩ kenda siongosi ii syũkũvikĩĩa kĩwango kya kwĩthĩa matonya kwĩkala nthĩ na kũendeea na ũthũkũma, nĩ kenda mathũkũme vandũ vamwe. Nenda nĩtavye Mũsumbĩ William Samoei Ruto, vatingwa nthĩ yĩthĩaa yĩendee nesa vate mũtew'ano, vate mwĩw'ano wa ũvinzani na serikali. Na ethĩa nũtonya, ve mũsumbĩ ũtonya kũendeesya, ũsu nũvũngũũ na nũũtũkenga. Kĩla kĩendee nĩ kana o yuyu Raila, katika mwaki ũla ũendee na ũkwatya, ũendee na kwakana mbola kwa mbola, mbola kwa mbola, na ũũkĩte kwĩthĩa wĩ mũvyũ mũno. Nake Ruto ũendee na kwĩthĩa wĩ na mũkutano, na ĩtina wa vaa vakeethĩa ve na maandamano. Na maandamano asu makaananga uchumi, nawe wĩtwĩa nũũseũvya uchumi. Amwe ma ene nthĩ aa angĩ mayoneka kũkosoa ĩtambya ya atongoi ma ũpinzani ala maendee kwina mwalĩ wa silikalĩ, maiweta kĩĩ ta kĩkũaa ngalĩko ya ũlei vaa nthĩ ya Kenya na kũmĩmina vyũ. Nĩ wakati wa serikali kumya mbesa. Kumya mbesa yonthe nĩ kaunti. Katiba nĩkekũelesya nesa, waĩlĩte kwĩthĩa wĩna mbesa syaku sya ũthũkũma, waĩlĩte kwĩthĩa wĩna mbesa syaku sya CDF, na ĩvinda yonthe, o na mũsumbĩ we mwene, mbali na kwĩthĩa newe mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, kwake ve na mathĩna. Kwoou kwambĩĩa ũtũkenga mũĩtwĩ aĩ twĩthi vala ve silikalĩ tũtw'ĩke nĩtũũthũkũma nĩ kenda tũkwate maendeeo, nĩ ũvũngũ. Kĩla twaĩlĩte nĩ kwĩthĩa tũineena nĩ kana o yuyu nthĩ ya Kenya ndĩendee nesa, na economy yu yaendeea na kũthiũũka ũu, vaũkovikĩĩa kĩwango andũ mambĩĩe ũkomana nzaa, andũ mambĩĩe kwĩthĩa mai vandũ mawĩa, ma investors mapingange mawĩa, na Kenya ĩkoka kwĩthĩa na maandamano maingĩ mũno, na andũ matiũngama na maileana na ũvoo wa mina, na ũenda ũsumbĩ ũũ ũkovikĩĩa kĩwango kĩngĩ tũtatonya kwĩthĩa tũtieleeka. Kwoou nĩ wakati wa andũ mekale nthĩ, masũanĩe ũnĩ, na ũnĩ wake wĩthĩe wĩ mũseo. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Ken Mũlinge ĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114 9218 37, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750 264 044 kana 0722 799 388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ve na vata wa ndongoi ila nzakũe o ũndũ ũmwe na sya makanisa kũkwatana no kana kũthũkũma na kũvikĩĩa mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ũu nĩ kwĩanana na mũtandĩthya wa kanisa wa Precious Saints Dominion, Festus Malombe, ũla wĩ Kathivo, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, vala waneenaa kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũsu, na vala wathingĩlĩĩla ngwatanĩo ya kanisa na ũtongoi wa silikalĩ ikaĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu kwa mwene nthĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũtavany'a Festus Malombe nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ kwĩsĩla ndongoi ila inanyuviwe kũthũkũma na ndongoi sya makanisa no kana kwĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Festus aneena kĩĩ na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũũ wa Precious Saints Dominion Church Kathivo, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vaa kauntinĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩvinda yĩĩ tũĩ, nĩngwenda ũkũlya mũno atongoi asakũe ma iwango syĩ kĩvathũkany'o, me ma serikali kana opposition, wĩthĩe nĩmathũkũma me vamwe, nũndũ wa oyu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Nĩtũnathĩiwe na ĩvinda ya andũ kwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o ya siasa, na yu ĩvinda yĩĩ nenda ũkũlya kwa ndaĩa mũno, maandĩko measya vala ve na ũmwe, Ngai nĩwĩaa ũathimo o na thayũ ũtathela. Na kwoou, ĩla atongoi mathũkũma ĩmwe, nĩ ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ, ala tũũtavya ũvoo na ala tũũtethya wĩa wa Ngai vamwe. Kwoou kũmathũkũma wĩthĩa nĩ ũndũ ũseo mũno atongoi maitũ me vamwe. O na wĩ o vo, Festus nĩwavikie na kũkũlya silikalĩ, makundi mate ma kĩsilikalĩ, andũ ma ngoo ya ũlũ ũndũ ũmwe na kanisa kũtetheesya amanyĩw'a ala matanavikĩa na kũthi masukulu nũndũ wa kũkosa fees, aiweta kĩĩ ta kyothothetwe nĩ kwambata kwa ngalama sya mĩkalĩle katĩ wa maũmũ angĩ. Kwĩna syana mbingĩ itanamba kũkwata mwanya wa kũthi masukulu nũndũ wa ĩvinda ĩla yĩkw'o ya kwĩthĩa twĩna kwĩyũa na kwĩna ũmũ wa mbesa. Tumie o COVID-19 na mbiasala mbingĩ bado syĩ nthĩ, andũ aingĩ bado nĩmeũng'ang'ana, na nũndũ wa yũa yĩla yĩkw'o, ve syana itanesa kũthi sukulu. Imwe nĩimulĩkĩtwe no isese syĩ kĩvathũkany'o, lakini bado twĩ na syana itanathi sukulu. Nĩngũkũlya ene nthĩ ma wendi mũseo, mashirika ma kĩmwene, NGOs, na serikali, na iwango syĩ kĩvathũkany'o, o na makanisa, kũla tũũtavany'a ũvoo, ethĩwa kwĩ na syana syĩkw'o na inamba ũthi sukulu, tũtetheanĩsyei na tũkyũngama vamwe nĩ kana wĩthĩe syana ii nĩtwainenge future na twenenge future. O kavindanĩ kau, nĩwakũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti kũkwatana na kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ kya Kathivo, na ũla wendee na kwĩkinyĩa mũno. Kĩsio kĩĩ kitũ kya Kathivo location, Kombo location, twĩ na vata na twĩ na thĩna mũnene wa insecurity. Mwainĩ wa mbee, ta matukũ 9, kanisa ũũ ngũtavany'a nĩtwavithũkĩiwe, na ningĩ nĩnĩsĩ aingĩ nĩmakwatie ũvoo ũsu kwĩsĩla isese ila syamũlikile ũndũ ũsu, na ĩtina wa kũthĩwa nĩtweethĩiwe no andũ ma around, no andũ ma o vaa vakuvĩ. Na kĩndũ kyu nĩkyendeeie na kyekathĩa mũno nũndũ o ndũanĩ nĩkũwetetwe na nĩtwĩsĩ kana vo mwaitũ ũneethĩwe e mũae o vakuvĩ na valavala o katukanĩ. Na no andũe nĩ wa location ĩ, na kĩu nĩ kwonany'a kana kũtw'ĩkwa nĩ mũuo nĩ kwendee na kwĩyĩnzilĩla mũno vaa. Na nĩtũkwenda kũkũlya, nĩngwenda kũkũlya mũno ala mashirika, ala ma security, mwene nthĩ, tũkwatane tũthũkũme vamwe nĩ kana tũ eliminate na tũkũola na vatonyeka tũkĩvetanga vyũ syĩko sya mũthemba ũũ sya insecurity. Ve na vata wa ndongoi nyuve na ila ite nyuve kũthũkũma na kanisa no kana kũvikĩsya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kanisanĩ wa Precious Dominion ũla wĩ Kathivo, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai ala syana syoo itanatwawa kĩlasi kya Form 1 nĩmakũlw'a maitwae masukulunĩ. Ũu nĩ kwĩanana na Shedrack Wambua, ũla nĩ chief wa Waita Location Mwingĩ ya Katĩ, ayasya ena maũvoo kana kwĩna syana itanamba kũthi sukulunĩ kĩsionĩ kĩu. O kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake Matungulu kauntinĩ ya Masaku, Victoria Nthenya, nĩwenda silikalĩ ĩtetheesye kũkitana na ndawa sya kũmila kwa amũika. Nthenya eweta kana kwĩ aingĩ ma ene nthĩ methĩĩtwe maitũla mĩao na kũthoosya ndawa kwa amũika syĩvo syana sya sukulu, na vai vata aa makaendeea na kũtwaĩsya syĩko. Ilina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ovisi wake Kivu ũũ nĩwamatavie asyai aa ma syana sya junior secondary o vamwe na ala ma syana sya Form 1 kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa nthĩ ĩkũmbĩlĩtwe nĩ maũmũ maingĩ, mavikie kũneenany'a na alimũ nĩ kenda syana syĩkale sukulu na kũsoma kĩthitonĩ kya kwĩanĩsya mwolooto wa serikali wa 100% transition. Nĩendaa kumya ũkũlyo kwa andũ ma Waita Location, hasa asyai ala manaĩ na syana sinekie grade 6 na ala manekie standard 8. Nĩna report kana aingĩ mene atwaa syana syoo sukulu, na twĩkũlya syana itwawe sukulu irrespective na maũmũ ala mekw'o. Nĩnĩsĩ kwĩ maũmũ mekw'o, lakini nao vai kĩndũ kĩnini kĩ justify mwana aleke kũi sukulu. Na amwe nĩngwĩwa mai claim mwana ndena uniform, lakini enda wakwatane na mwalimũ, mwana ekale sukulu, ona ethĩwa nĩ ndena uniform, ayĩsaa mwĩmanza, mwĩvangĩthya mũvango ũndũ ve ũthi. Na ĩngĩ ngumya ũkũni ũkũlyo kwa alimũ, ma principals na alimũ ala angĩ, nĩmethukĩĩsye mũsyai, Vai mũndũ ũtesĩ maũmũ ala mekw'o, nĩ kana wĩthĩe ethĩwa nĩ ta bursaries kwĩsa kũka na maũnini na maũtethyo ala angĩ meoneka, nĩ syana nĩsyekala sukulu, nĩ kana wĩthĩe vai mwana ũnoa. Nĩvaĩlĩte mũndũ kwĩthukĩĩsw'a ũla nake nĩ wĩna commitment, na nĩnĩsĩ makeanĩsya. Kũngĩ nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩwenda serikali ĩtetheanĩsye kũkitana na ndawa sya kũmila katĩ wa mũika, vala o ĩngĩ wakũlya asyai mavikĩĩe kũea ngewa na syana syoo kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mĩtuo na mĩkalĩle ya syana ii. Nyie ta nĩ mũsyai wa mũndũ mũka, nĩngwenda ũkũlya asyai tĩe ngewa na syana sitũ. Na nĩsaanĩw'a nĩkĩ? Nĩngwona watembea kũu masoko ũyĩthĩa mbakĩ ĩno ya ũnyw'a na majuu, ya ũnyw'a na kanyw'a yĩitewa. Nĩkũlya nĩkĩ silikalĩ witũ wa county government na silikalĩ wa national government, nĩkĩ vangi ũtewe kũu ma streetinĩ? Kũlya silikalĩ witũ wa national na wa county government, mbakĩ isu ũtewa kũu streetinĩ, vangi, ona mĩkũka, ona mĩlaa nĩ syĩndũ sya ũlevya. Na woona kana kaya syĩndũ isu, kailea ũthi sukulu, kavivye sukulu. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ ũsu ĩkunĩkĩle syĩndũ isu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nthĩnĩ wa Vilingi ndũnyũ nĩ kana mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nĩwavika sokonĩ wa Wote na atũsyaĩĩsya mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kaa mũvea wa kũlũnga thooa wa mauta ma petroli vaa Kenya, kana EPRA, ũĩkĩĩthisye kana vai kwongeleka kana kũoleka kwa vei ũsu, thooa wa malĩu na syĩndũ kauta sya kĩmũsingi ndũnetha na ũvĩndũku mũnene. Tũkĩsisya mbaa mbeũ, mbembe ĩkunia ya kĩlo 100 nĩyĩendee na kũthoow'a katĩ wa vei wa silingi 6,000 na 6,500. Mboso ya Nyayo ĩkunia ya kĩlo 100 ĩkĩthoow'a katĩ wa silingi 13,000 na 15,000. Kathĩeka nako kakĩthoow'a katĩ wa silingi 16,000 na 18,000 kwa ĩkunia ya kĩlo 100. Mbaa mboka ĩnyanya kĩlo nĩ silingi 80, kĩtũngũũ nĩ silingi 70, ĩlu ĩkĩthi kwa vei wa silingi 80. Thooa wa mũtu ndukanĩ ndũnonekana kũtheea, ateo gas mũtũngi wa kilo 6 ũendee na kũthoow'a kwa vei wa silingi 1,400, naw'o mũtũngi wa kilo 13 ũkĩthi katĩ wa vei wa silingi 2,900 na silingi 3,000. Kyumwanĩ kĩĩ, ũtongoi wa Wote kana municipal nũtwaĩĩsye ũneenany'a na atandĩthya vamwe na ene nthĩ na kũelesya vata wa municipal kana mũsuvaa na ũndũ ũkwĩtha ndũthũkũma, na kĩla ũkwĩtha ndũtwaĩĩsya nthĩnĩ wa masoko, na vala mũnini wa maneja wa mũsuvaa wa Wote, Mwaniki Mwololo, wendie atandĩthya na ene iwanza maĩkĩĩthye kana nĩmaĩva koti ũla mavanĩĩwe. Kwa ũseo yu nĩtweethĩa vaa ũvilonĩ ve na kyoo ĩla yĩtawa public toilet, na maũndũ asu nĩmo tũendee kwĩka nthĩnĩ wa soko syonthe, nĩ kana kĩla soko wĩthĩe twĩ na mapping ya nĩ kyaũ kĩkwa soko ũsu ũkethĩa ũtĩka viasala kavalanga kwĩ ũndũ mekaa oyu. Tũikavũla twamina nĩtwĩtha tũikomana na o baraza ingĩ sya ene nthĩ, o na kũu ĩla kwa mathiko nĩtũkokaa, nũndũ mathiko makomanasya andũ, syathĩ o sya ntheo, na syathĩ ingĩ mbingĩ ila syĩ isionĩ ii sya municipality. Tũkasomethya andũ wĩthĩe mesĩ municipality yĩ nthĩnĩ woo, na me nthĩnĩ wayo, na vata wayo nĩ mwaũ kwoo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi Ndũnyũ, Mavaa Wote, kaunti ya Makueni.